wabarakatuh. Oke guys, untuk sekarang ini saya akan memberikan video pengobatan ayam yang sedang batuk. Tapi ini beda pengobatannya. Yang kemarin-kemarin saya obati dengan tetraklor, sekarang dengan obat manusia ya. Ini namanya Lodecon ya. Ini Lodecon ya, Lodecon ini ya. Ini saya juga kata teman, jadi kalau ayam batuk bisa diobati ini paling 2 hari sudah sembuh. Saya akan buktikan ya. Itu ayamnya guys, coba lihat ayamnya lihat. Nah itu yang akan diobati ya. Nah itu, nah kedengarannya, oh itu suaranya ya. Sini sebelum diobati ini kita untuk 2 ayam satu ini ya, satu kapsul ini untuk 2 ayam kita celupkan dulu. Ini sediakan ini, terus langsung digitukan, langsung kita kasih air panas begini. Setelah begini kita udak aja ya, udak pakai tangan. Kalau kuat pakai tangan, kalau nggak kuat pakai diginikan aja, nanti juga ya mencair. Lalu kita siapkan suntikannya. Suntikannya ada di sampah ya. Suntikannya ada di sampah. Ini bisa dibersihkan dengan air panas. Jadi dikocok dulu kayak gini ya, begini pakai air panas. Nanti juga kuman-kumannya itu kuman-kuman ini akan mati sama air panas. Jadi nggak usah khawatir walaupun di tempat sampah dibersihkan nggak apa-apa. Oke, kita dulu. Oke guys, kita puder sampai halus, sampai warnanya keping-kepingan ya. Ini sudah warnanya pink. Kalau sudah seperti ini, lalu kita suntikannya ini, siapannya ini sudah bersih ya. Usahakan ini sudah bersih. Lalu kita isikan satu ini, langsung cerot gitu ya ke mulutnya. Ini belum dibersihkan guys, jadi jangan coba-coba langsung dimasukkan ke sini. Nanti ayamnya bukannya sembuh malah tambah parah ya. Tidak, udah. Oke, kita langsung isi ya. Cerut. Nah, kita langsung obatkan ke biar biasanya ini ke makanannya ya, dicampur, ditumpuk ini sampai hancur, campur ke makanannya. Ini saya cara lain biar cepat bereaksi obatnya ya. Ini menggigit juga ya ayam, jadi hati-hati takut digigit nanti. Nah seperti ini guys. Satu lagi guys, ini kan malam, nanti besok kasih lagi sore-sorenya, tapi malam juga seperti ini. Nah 3 biasanya biar ganjil, soalnya Tuhan kita suka yang ganjil-ganjil ya. Nah oke guys, sudah ini diamkan, dikurung, di karantina ya, jangan dikeluarkan sebelum sembuh ya. Ikut ya. Nah ini kurungnya guys. Sambil saya mengobati ini, saya menunjukkan kanak-kanak saya yang super apa namanya, super kreatif ya. Ya nah ya, nyangkut seperti itu. Yang ini beda ya guys, ini ke bawah. Nah ini yang di sini yang sakit ya, yang sakit taruh di situ. Lalu kita ambil lagi yang sakit juga, ini sakit juga guys. Ini juga ngorok guys, tapi mulai sudah sembuh ini ya. Kemarin saya diobati ini sama fel yang beli di warung ya, di warung fel Mixadon ya, Mixadin. Sekarang saya obat dokter. Ini obat dari dokter itu, katanya ini ampuh. Apalagi kalau obat yang di rumah sakit ya, yang mahal-mahal itu ya, 1 pitir bisa mencapai 100.000 itu. Oh itu lebih ampuh guys. Nah sekarang kita ininya pegang dulu, nggak apa-apa, ini sama-sama sakit, nggak usah dicuci juga. Nah sip, ini cemani guys. Kalau ada yang mau silahkan, ini 200.000 per ekor ya. Yang umurnya 1 bulan 200.000. Ini sudah besar 1 juta ini. Kalau ada yang mau silahkan dicat aja, cari ke 081230 31 ya. Saya kasih 3 ya semuanya. Nanti saya bikin video selanjutnya sembuh atau tidaknya ini. Jadi nanti saya satukan dengan video yang akan datang ya. Maksudnya disatukan videonya ya. Kadang-kadang orang itu bikin video cuman mengobati, tapi kita nggak tahu sembuh atau tidak. Sekarang saya bikin videonya yang beda dari yang lainnya guys. Ini ya bakal sembuh. Ini cemani rintik ya namanya, kayak rambutnya Najib ini ya. Kita cek guys, kita taruh ini yang sakit guys. Ini sebenarnya nggak boleh ya berdekatan, ini zaman kurung sama kanak-kanak yang sehat. Ini harusnya di sana ya, berhubung ini malam jadi becek. Ini hujan lagi ya guys. Ini karena penyakit ini karena disebabkan cuaca ya, kadang panas kadang hujan, itu yang menyebabkan sakit ya. Oke guys, ini
saya tadi 2 butir ya, 2 butir untuk 3 ayam. 3 ayam. Ini seperti ini. Tuh, merahnya seperti ini ya. 3 butir, 2 butir 3 ayam. Kalian bisa kasih 1 butir untuk 1 ayam biar cepat overdosis. Cepat sembuh gitu ya. Tapi biasanya kalau banyak-banyak akan sembuh ya. Ayamnya overdosis. Soalnya ini keras kalau buat obat untuk manusia. Kalau misalnya tetaklor itu masih kurang keras. Meskipun 3 nggak apa-apa 1 ayam. Ini 2 butir saya kasih 3 ayam. Yes. Ini kurang besar ini ekornya. Tidak. Satu lagi guys. Kita lihat nanti sesudah 4 hari ya. Nah, kalau ayam PK ini walaupun sekaligus airnya 1 suntikan itu langsung dimakan, langsung ke dalam ya. Kalau ayam cemani yang tadi nggak bisa. Banyak ini biasanya. Kita ukur dulu. Yes, udah. Oke guys, sudah dulu ya. Semoga bermanfaat bagi teman-teman semua. Dan jangan lupa dukung channel saya, Roland Jadul. Subscribe, like, dan share. Tinggalkan komentarnya di kolom komentarnya. Komentar Anda silahkan di komentar apa kekurangan saya, nanti saya perbaiki. Oke.